An bubuyog asinan elepante. Istorya ni Long Ravi, kurit ni Try Samfos. Nawawara ako, sabi kan saday na bubuyog. Day kumahanapan sa kong harong. Pwede mo ba ako matabangan, Mr. Elepante? Sasalagban sa imong harong, saday na bubuyog? An elepante naghapot. Ako po! Kurahaw kan saday na bubuyog. Harong iyan kang bayong! Sa kuweba ba sa imong harong? Hapot kang elepante. Ako po! Harong iyan kang paniki! Sa pukyutan ba ang sa imong harong saday na bubuyog? Iyo po! Maugmang sabi kang saday na bubuyog. Harong ko iyan! Salamat po sa pagtabang, Mr. Elepante.